Хаҷан ирік парған чазыларда чорахалар оды тамылча, хаҷан осхон парған арғыларда ағастар хызырып чазанча, хаҷан талазығ туйух хустарнаң мин чир-суумзар айланчам, ах чарыхты синеп, читігіресте, ах холдаң артых чир таппадым. Ырахтанох кӧр салып ээзін, удурлапча мині адайым. Изен-изен нимезін хынзыпчазың, алай чуртас хомай ба тарзаан, чура нимес син сағынчазың, пу чирде мағаа чалғызаан. Че чӱгӱрең ибзер пу кӱннерде іҷем мині сағыпча полар. Ай чіли сығып кӱзнектердең чолымны чарытча хонҷыхтар. Алғыс сағаа, чабызах хибім, а син изензің, тирек чахсы. Тӱрче итпинің наа кӧк торға кибін, сыйлап пирер сағаа часхы. Пістің чонның саблығ кибелісчізі Валерий Гаврилович Майнашев тайға пӧрии орныхчатхан Ах-Хол аалда тӧреен-ӧскен. Пу чир-суубыстың сіліг пулуңазынаңар піс амды кӧп хоости пазылған сіліг кибелістер пілчебіс. 48 чылда же ол, ниме, тӧреен, я, Ах-Холда. Пістің Валерий Павлович Прищепановнаң хада уғаа ынархастығ чуртааннар. И піди теен, мин чӧргем, тіпче, ол чабанить полғанда че Ах-Холда. Чӧргем андар, удаа чӧрчем, тіпче, андар, анымаң хада одырарға. Тайғазар парыбысчабыс, тіпче. Суғ хыринда одырып алчабыс, тіпче. Ниме, костёр, ниме, шашлыктар идіп алып, азыранчабыс, тіпче. И ол, тіпче, кӧріп харазын. Ол кӧріп, тіпче, ниме, прай пу кӧрзең, тіпче, хайдағ сіліг чирде мин чуртапчам. Аннаңар тирге кирек, аның пу кибелістері, паза поэмаларда, кем, Валера уғаа чахсы сіліг арағлы, сіліг сӧстер таап алча. Ниме, чоохтап пирче, хайдағ сіліг чирлерде піс чуртапчабыс. Пу природа, паза тайғалар, суғлар пістің ары. Аның же кибелістері кӧп природаның ары. Пу прай произведениелері Хакасияға таа нимес, ниме, килістір пасча хакастарның ары, и хакас, пу природаның ары. А прай пу, орыстар тіпче, общечеловеческий, піди, ниме, сурығлар турғысча Валера. Прай пу проблемалар, или, хайди тирге, турғысча ол прай чонға, хакастарға нимес, прай, кем аның пу творчествозын, кибелістерін, паза поэмаларын хығырған, хығырча, аны пістің ле чонның нимес, прай чоннарның, прай чонның, кем чуртапчатхан пу чирде. Піс ол кибелістерні посха чағын алынчабыс, андағ хара суғҷах, чазы тайғалар, хазың ағастар аалда ӧскен полған на кізінің позының пар. Аның сӧстері мӱнніг, арғылы, татлығ, сіліг, ачых-чарых сӧстері. Кем хығырча аның пу кибелістерін, прайзы сағынчалар, пу хығырҷылар сағынчалар, мин иди сағынчам. Минің пу сӧстерім, минің тыным, хайди тирге, минің чӱреем, прай вот, прай аның сӧстері, аның кибелістері, аның сағыстары, кізінің сағыстары. Кем хығырча аның, прайзы сағынча, ол минің. Мин иди чоохтап полбинчам, но чӱреемде ол прай минің сӧстерім, минің сағыстарым. Валерий Гаврилович Майнашев ол позының хакас чирін, аның мындағ улуғ нимес пулуңазын кӧзімге алза, позының тӧреен чиріндегі хайдағ-да хорлаңа суғдаңар пасхан кибелістері кізінің сағызында халча, я. Хырлаған тасхылдаңар пасхан кибелістері. Кибелісчі хаҷан позының чирінеңер хоос сомалар пӱдірчетсе, мин сағынчам, ол прай позының хынызын ол оңдайнаң читірче. пасха даа кізілерге, позының чонына даа, хайди тіпчелер, наукада пейзажная лирика, ол улуғ патриотизм теені полча, я. Полған на кибелісчі позының кӧрізін позының хоос сӧстеріне салча. Паза полған на кибелісчі позының чонының ибіркі чир-чайаанға кӧрізін позының тӧреен тілі хоостыра позының кибелістерінде кӧзітче. Кірчем ибзер, ізік асхан холым тоға теңін чіли тітіреді. Іҷе анай хуҷахтаан оолғын тарынҷах арах чоохтанды. Эх, паранак, хайда иди чӧрчезің, ибзер письмо пірдее паспин, хайди полар тӧріткен іҷезі, палазына сағыссырабин. Я, іҷем, я, пілчем чобағларыңны, минде, минде кӧбізін пірок, хаҷан даа тӱн хара састарыңны иди ирте чах салған хырок. Анзын даа пілчем, ноға ортых арада син одырчазың узуп полбин. Анзы кӧрінче синің пӱлес хараңда, оңдай чох минің чуртазым. Анзын даа пілчем, пірееде ачырғас тоға полча, хаҷан тынығ инейіктерде оолғың аңар сурғылапча. Тоғынча ба, ипчі албаан ма, алып пеер килер хаҷан, хайдағ-да мойет тіселер аны, мойет ол ноо ниме полча. Валерий Майнашев пу кибелісті позынаңар піди пасча. Че сынында маэт, поэт алай кибелісчі кем андағ полча, аны істезігҷілер аймах чарытчалар. Полған на чонның полча саблығ кибелісчілері, я. Хайзылары позының чонын саблапчалар прай телекейге. А кемдір ол андағ кибелісчі сағынза. Кибелісчі пістің хакас чонның кибелісчілерін алза, минің сағызымда олар улуғ сарынҷы, кӧгҷі, тахпахчы, хайҷылар, я. Улуғ хоосчылар. Хайди хоосчы позының хоостарын хоостапчатса, хайдағ ӧңнең сырлирын, я, хайди иң не кічіҷегес, мында кӧзідімге алза, ағастың кӧлеткізі тӱсчеткенін хайди кӧрче хоосчы, я. Кибелісчі анзын прай ол хоос мында кӧрімнің оңдайларын прай сӧснең читірче. Позының чонының тілінең читірче. Аның ис-пайын прай тузаланып, сизініп прай читірче, я. Паза чоохтирға кирек, ол аның прай иді, ханында, сағызында прай сип парған хоос сомалар хоос сӧснең пӱтчелер. Паза чоохтирға кирек, кибелісчілерні кӧрзе, кемнің дее кибелістері кізі хығырығҷының сағызында хаҷанға даа сип парчалар, я. Кемнің дее хайдағ даа хоос сӧзі, алынҷа хоос сомалары сағыста халчалар. Ол сынында илбек кибелісчілер полчалар. Пістің хакас поэзиязын алза, Валерий Гаврилович Майнашев, ол, чоохтирға кирек, пістің хакас чирінің сілиинің, паза позының чонының культуразын кӧглеен кибелісчі. Вот Майнашев поэт, мин поэтсім, кӧріңер хайди, я. Кізі олаңай чуртаста піс же хой сохчабыс, ну, айза кем-де кӱніңзі, я, ну, матлы мындағ азырастығ кізілер толдыра. Піс кӧнік парғабыс хой чииге. Сірер хой чіпчезер бе? Идін, хой идін, я, ну, хой идін, мин дее хой идін чіпчем. Соххан хойға сыт. Ноға, ал хойлар аразында ӧскен кізі Майнашев. Амырабинча чӱреем ачи, мин поэтті позымда тоостым. Син кӧӧктіргеннең пӱӱр чіли тіріг нименің ханын чирге тӧктім. Хазина аны хой сохтырысхан, а мин хынминчам хой соғарға, мин поэтсім же, хайди тіріг нименің ханын соғар, и парғам, всё равно соғысхам, я. И ещё кибеліс пас салдым. И поэт. Ол поэт позында чабыра пазып. Чабыра пасхан. Мин ам олаңай кізілер чіли пол пардым, ниме чарабаан кізізі минің, поэт нимезім. Ам хойлап, ам идӧк, ам прайзы чіли, ам хой идін чирге килізер. Вот андағ принципке тӧстеніп, аның прай поэзиязы парча. Ол пу істіндегі хылыныс, хайди мин сизінчем. Оларны кӱстенче хакас тілі пастыра сіліглирге пілістіг, я. Кізі сіліглепче, вот, чайаачы кізі хаҷан даа тартылча кізінің артых оңдайына. Кізінің пар чабал хали, кізі, вот, чир ӱстӱнде чын кізіде чабал ниме чоғыл, я. Чир ӱстӱнде кізінің артых ниме чоғыл ох. Чир ӱстӱнде алза, ну, хайди піс сизінчебіс чізе. И ол саринаң Майнашевті, вот мин иди кӧрчем, пу хайди-да мындағ, мин поэтсім килдім, я, вот, хайди-да, вот, минің чӱреем, ам кӧріңер, хайди мин. Минің алнымда, конечно, полғаннар Майнашев, я. Полғаннар Михаил Еремеевич Кильчичаков, хайди-да пасхан, я. Но мин чё-то сизінгенде, оларда, конечно, улуғлаҷаң неке, но поэт чіли, вот, Баиновтаң хада олар ікӧлең на сын поэттер. Пӱӱнгі кӱнде піс Валерий Майнашевтің чайаачызын пӧзік паалап, аны илбек кибелісчілер санында адапчабыс. Че литература чолын хайди ол пастаан? Сынап чиит кізінің чолында тузында чахсы ӱгретчі тоғас парза, ол ағаа пос чолын таап аларға хайхай никтеп пирче. Хаҷан ол ӱгренген мында, пединститутта, тоғас парған Доможаковпаң хада, Николай Георгиевичпең хада. А Николай Георгиевич уғаа марсан пу чиит пастағы ла пасчатхан чиит кізілерге. Аннаңар кӧр салған пу Валерий пасчатханын. Кӧр салған, хығырып алған, ол хығырған, пастағызын Майнашев пасхан орыс тілінең. Кибелістері прай полған орыс тілінең. Анаң Доможаков піди теен ағаа, Николай Георгиевич: прайзы пасчалар орыс тілінең. А тадар тілінең паспинчалар. Піс ле улуғларыбыс пасчабыс тадар тілінең. Майнашевха теен: Валера, син хакас тілінең, тадар тілінең пас кибелістерің. Анаң Майнашев піди теен: я, теен, пас кӧрем. Анаң пасхан ол саңай ла тадар тілінең. И пас пол, анаң литературный институтха кіріп алған. Валерий Майнашев Москвадағы литература институдында ӱгренчеткенде, анда аның чайаачызын пӧзік паалаҷаңнар. Анзына Хакас хазна университедінің профессоры позы анда ӱгренчеткен туста киречі полған. Анда литературный институтта пір оол піспең хада ла полҷаң. Мин сағынғам, ол Гена ады. Кир арах індіг, 30 азыра, а піске 20 ле азыра. Анаң піди тіпче, піл салған, піс Хакасиядағызыбыс. Анаң піди тіпче: сірер анда Валерий Майнашевті таныбинчазар ба? Хайди таныбас, тіпчебіс. Пістің саблығ, ниме, поэт. От, тіпче, хайдағ уғаа морсымны чахсы стихтар пасчаң, тіпче. Анаң, тіпче, хайда парыбысхан. Анаң ол тастабысхан литературный институт. Литературный институт, анда саңай ла пу Худай пирген таланттығ кізілер. Анда ӱгрет полбассың. Хайди пазарға прозаны, драматургияны, хайди Худай пирче, я, талант кізее. Вот иди кізілер пасчалар. Аннаңар кӧріп алған, хайди прай анда пирчелер, хайди пасчалар. Анаң сағын салған полар, мин литературный институтта тооспин, ниме, пазарым. Анаң ол мындар килібіскен. Член Союза писателей пол парған ол 85 чылда. Анаң книгаларын сыххан аның мында, ӱс книга хакас тілінең, а ікі книга орыс тілінең. Орыс тілінең «Крашеные ковыли» полған, 92 чылда сыххан. И «О вечности» 8 чылда сыххан аның орыс тілінең сборнигі идӧк. Валерий Майнашевтің пастағы чарыхха сыххан кибелістерін пістің чон уғаа чылығ удурлаан, кибелістерін хынып хығырҷаң паза ол кибелістер чӱрекке сип парҷаңнар. А мин иң не пастап аның кибелістерінең танысхам школада ӱгренчеткенде. Ол туста аның кибелістері «Ленин чолында», «Ах тасхыл» журналда сыхчаң полғаннар. А ниме, пу «Ленин чолында» сыхса, хай пірее газеталарда аның кибелістері сыххан, мин чыып салҷаң полғам. А улуғ туста мин хайди-да, минің чӱрееме ол кибелістер чатхан, ниме, хайдағ-да ниик, хынаттығ пілдіргеннер ол кибелістер. Хай пірезін оларның мин ол тустарда ох школада ӱгренчеткенде ох ӱгрен салҷаң полғам наизусть. А кӧзідімге алза, пу «Ирбен от» чыындызында сыххан мындағ хысхаҷах кибелістер пар аның, ниме, ады чох. Тасхар турысты чалахай часхы, амаға анда соғысхы. Минің чӱрегім ентіре ысхас, пасха кізі анда оттамас полбас. Ам тігі дее тысха сығып ысхырзам, аның ээзін хайдаң айландырам? Араға даа чох изіріп, ирткен хынысха итчем ибіріг. Ик, чахайах хосхас хыныс полған, чахайах ох чил чол курап парған. Мына мындағ уғаа чуға лирикалығ кибелістер пасчаң полған пістің илбек поэт Валерий Гаврилович Майнашев. Соонаң ол туста ус кибелісчі чіли саблан парған Валерий Майнашев наа ла кибелістер пазарға пастапчатхан кізее полыс таа пирген тирге чарир. Мин таныс полғам анаң Ағбанда, 90 чыллар пасталчатханда, чазырбин чоохтаза, пісті Михаил Емельянович Кильчичаков таныстыр салған. Ол таныс полған соонаң мин анаң удаа тоғазар полыбысхам. Но тоғазығларда піс, ну, поэзиядаңар чоохтасчабыс, чуртастаңар, ну, кӧбізін поэзиядаңар чоохтасхан. Ол туста мағаа аның сағыс кӧрізі кирек полған. Кибеліс пӱдізінеңер, минің кибелістерімнің читпестерін мағаа чоохтап пирҷең, чоохтап пирҷең мағаа. Паза пу кибеліс пазар тоғыстың хай пірее улуғ-кічіг чазыттарын мағаа ас пирген. Хайди ол тоғынар кирек. Ол саринаң аның полызы мағаа улуғ полған тирге чарир. Паза ол мағаа полыс пирген пастағы чыындызын сығарып салған. Ол чыындызы минің пастағы чыындыз издательствода чатчатхан. Но сығарбин нинҷе дее чыл чат салған полған. Ну, Майнашев анда чоохтазып кідірдім, ну, сых парған. Анаң анда алды сығарарға кибеліс чыындыларын сала ой полыбысхан. Вот андағ полған. Іди, а піди ол чуртаста, мин тіпчем, олаңай ла кізі полған. Кізідең олаңай чоохтасчаң ол. Хайдағ-да улуғ сырхоос, улуғ кӧңніліг, ниме-ниме салбас кізіні. Андағ кізі полбаан. Олаңай, анаң хада мағаа хайди-да чоохтазарға оой полҷаң, ниик полҷаң. Ол нимелер тоғазығларда. Виктория Алексеевна ідӧк Валерий Гавриловичнең таныс полған. Анаң тоғазарға, чоохтазарға, кибелістерде ӱзӱрерге килісчең. Хайдағ ол кізі полған, нымза харах кізі полған ол. Кізібең пірдее таласпас, кізібең сӧклеспес, андағ кізі. Арығ ла амыр даа тирге кирек нимес. Пір хати пістің Таң Солбаннаң полған писательский организация. Андар килҷеңнер кӧп мындағ пістің классиктер хакас литератураның. Пір хати килген Валерий Майнашев. Михаил Еремеевич хығырып алҷаң. Хайди піс анда пасчабыс кӧрерге, кӧріс пирерге, хайди пазарға пу чиит палаларға. И пір хати Майнашев килген. И пістің чиит хыс пединституттың полған, ниме, позының кибелістерін піске пиріп, чоохтап пирген, аның позы аны хығырған, позының стихтарын или кибелістерін. Аннаңар Валерий Майнашев піди теен: уғаа хомай. Наотрез. Пірдее арығ ла ол кӧрбеен, чиит, пастағы ла пасчатхан хызыҷахты. Арығ ла прай сразу чоохтап пирген ағаа: хомай пасчазың. Вот пастағызын иди мин Валерий Майнашевті ӧӧн піди кӧргем, ол Таң Солбаннаңда. А хайда-да ырахта-ырахта, тігі пызыңнапчатхан чылтыста, алай чоллы кизір хости, тігі хоос кӧгенектіг чуртта. О, хайди піліп поларзың анзын, сағыпча полар мині хынызым. Кибелісчілер хыныс, Нархас темазын удаа кӧдірчелер. Чуға кӧңніліг чир-суғҷыбыс ол темаларны ідӧк часпаан. Чӱрекке чағын сіліг кибелістер артыс салған. Чуртаста ол позының хынызын тапхан, ідӧк чахсы нанҷы полған. Аннаңар кибелістеріндегі полған на сӧсті, хоос соманы позының чӱрее ӧтіре иртіргенге тӧӧй. Мин сағынчам, сӧстері, аның пу вообще кибелістері прай музыкальныйлар. Уғаа сіліг, мин теем же, сіліг сӧстер, вот напевность тіпчелер, сарыннығ, пазы музыкальный. Аның пу Зина же Майнашева, ой, Майнашева Зина тіпчем, Майнашева Аршанова тирге кирек. Оларның же уғаа ниме, позының концерттарында исчем мин пірееде Валерияның сӧстеріне пазылған ырлары. И уғаа сіліг ырлапча. Аннаңар оларның чозағын мағат пілче Валерияның. И хаҷан ырлапча, арғылем, харах частары пірееде, ниме, толыпча, я, індіг. Зинаида Аршанова Владимир Чаптыковтың адынаң Хакас филармонияның ырҷызы, Валерий Майнашевтің хынызы, чуртастағы нанҷызы полған. Оларның Алина хызыҷахтары сағам «Читіген» театрның артизі полча. Улуғ хомзынысха Валерий Гаврилович кинен полып чуртастаң ирте парыбысхан. 18 декабрьде иди кинетін пол парған. А ол кӱн 17, 18-ке харазын мин аннаңар как раз пасчатхам. Харазын именно. А иртен мин хығыр салғам студенттернең тоғастырарға Валентина Гавриловна Шулбаеваны. 8 часта иртен піс аннаң хада, пу пістің корпуста коридорда тоғазарға кирек полғабыс. А мин аны сахтапчам, сахтапчам, килді. Шулбаева піди тіпче. Пол полбассым пӱӱн, тіпче. Валерий ӱреен. Хайди Валера ӱреен, иди ӱреен. Анаң піди тіпчем. Ам хайда, андар, тіпче, Союз писателейзер парарға кирек піске. Мин прай ниме тастап, чӱгӱріп сығып хада, Валентина Гавриловнаң хада нимезер сахтирға. И хайди полған піліп аларға андар. Піс килін парғабыс. И вот иди андар парыбысхан. Саблығ кибелісчі иң кӱзінде, чуртас ортызында тирге чарир, ах чарыхтаң парыбысхан. Пӱӱнгі дее кӱнде Валерий Майнашевтің чайаачызы пістің чӱреебісті хайхай тибіретче. А чон хынчатхан поэт, но пілбинчем, Валерий Гаврилович Майнашев позының тузында ӱлгӱдең позының, ниме, чайаачы тоғызы ӱчӱн хайдағ-да пӧзік паала тіп, аарластығ атха турыспаан. Аны изен-хазыхта чоныбыста аарлирға, улуғлирға маңнанмин халған тирге чарир. Но че пӱӱн мин сағынчам, аның чайаачызына, аның кибелістеріне чон хынча, аны, аннаңар тіпчем мин, аны чонның поэті тирге чарир. Андағ орыс тілінең тізе, аны народный поэт Хакасии аарластығ атха ол турыстығ полған. Аның жанрларда алза, Аның пар олаңай кибелістер, лирический, поэма, нымахтар пас салған, кип-чоохтар пас салған, тілбестеглер ит салған. Лермонтовтың «Мцыри» поэмазын полған на поэт, мин сағынчам, тілбестеп полбас. А ол тілбестеп салған «Мцыри» поэмазын Лермонтовтың, паза Александр Блоктың 12 поэмазын тілбестеп салған. Олғаннарны таң тутпаан ол, чилбіген пас салған оларға. Я. Прайзына даа. Ол саринаң жанрлардаң алза, аның чайаачызы аймах пасха. Но ол килкім жанрларда тоғынған. Килкім жанрларда тоғынған поэт тирге чарир. А піди алза, ноо ниме сизінерге чарир паза. Мин сизінчем, что пістің ӱлӱкӱннер пар. Ам тал пазы, мылтых, пістің андағ поэт чоғыл. Прай ол ӱлӱкӱннердеңер, хайди хакастар аны иртірҷеңнер, хайди ниме итчеңнер. Майнашевтің кибелістерін таап аларға чарир. Анда ол ӱлӱкӱннердеңер прай пас салған. Ол ӱлӱкӱннернің мылтыхтаңар, анда тал пазы хайди иртірчеткеннеңер прай пас салған. Ол сыннаң даа позының чонынаңар, мин сағынчам, аның кибірлерінеңер, аны, но ол тустарда Чыл пазын иртірбеҷеңнер ол туста. Изен-хазых полған Чыл пазынаңар даа пас салҷаң. Но мин сағынчам, аның пас салған тоғыстарында, кибірлердеңер хакас кізінің чуртазы прай даа кӧзіт парған. Аның кибелістерінеңер кӧп аймах сағыстар тӧріпче, істезіг тоғыстары пазылча. Хайзы кӧрістерні пу кӧзідігде сығарчабыс. Кӧзідімге, ол кибелісчі чіли хайдағ эстетика алай сағынҷаң оңдай тіпчебіс чолынҷа парғанын кибеліс пӱдізін істескен ус піске чарытча. Кізі кемге-де пурнада кӧгіс чолын таптапча, анаң позының чолын чолахтапча. Хайди тіпче, кізі кемге-де хаҷан даа тӧӧй поларға сағынча. Пушкин дее Байронға тӧӧй чіли полып, я, аның эстетиказына тӧстенҷең. Хайдағ даа кізі. И мында мин санапчам, неке, мин пілбинчем, сынында чох па, хайди, аны сыбыра палғалыстырчалар Есениннің омазын, Сергей Есенин, алай ба Рубцовтың, я, пу ікі илбек поэт орыстарның, я. Оларның хайзы даа ол орыс поэзиясында мындағ, хайди даа, пос оңдайлығ, пос хылыхтығ кізілер полғаннар, оларның мындағ эстетствующий чох полған, я. Чох полған тібессең, олар ол оманы постарына албаҷаңнар. Кӧрімге алза, орыс поэзияның анда Мандельштам, ол античность, эстетика, мындағ хайдағ-да скульптура, Эрмитаж, я, хайдағ-да мындағ, ну, искусство прай ибіре. Майнаштың поэзиязы прай андағ. Вот, мин чӱрексіпчем, минің ханым ӧтіре прай парча, хайди мин аны сизінчем, я. Кӧріңер, мин хайди чӱрексіпчем, вот аны сірер кӧріңер. Хайдағ даа кізіні алза теңнестір, чох тирге кирек. И вот Баинов, ол пурнада сағынҷаң тілдеңер. Хакас тілінде хайдағ жанрлар пар литературада, я. А Майнашев таа аны сағынҷаң. Че Майнашев сағынҷаң пурнада, а ноо ниме мин ит поларым поэма жанрында. Пурнада мин, минің істіг хылығым, я, минің чӱрексінім, аның жанр. А Баиновтың пурнада жанр, анаң кӧрібіс, кемні андар кире суғыбызарға. Ол ікі пасха тоғырластығ принциптер, ол кізінің ханы идінҷе прай чӧрче, поларға кирек. Ну, иди полча чізе. Аннаңар таа Моисей Романовичтің аймах жанрлар кӧп, Пушкиннің аймах жанрлар кӧп, ноға олар андағ принципке салғаннар. А кӧріңер, Лермонтов хайдағ. Вот, Майнашев ол Лермонтовтың чолы, хайди мағаа пілдірілче чізе. Ноға Лермонтов, кӧріңер, «Белеет парус одинокий в тумане моря голубом». Парус одинокий, чалғыс, я. Майнашевтің улуғ эстетика: мин чалғызаанзым пу чуртаста, мин поэтсім, мин чіли, поэт чіли, ну, паза андағ кізілер чоғыл. И ол хылынысты салча кибелістерге. Чаа хыйыхтарым тооза хурады, чобағлығ кӱннерім пазох пасталды. Соох тигірде турналар ағыны, апарчалар хайдар-да кӧглі чайғыны. А мин тӧңе сығып алып, хулзап турчам. Пазох чалғызаан халдым, хомзынчам. Эй, турналар, чӱректер чох тустар, ноға мині соох чирде алыстар? Валерий Майнашевтің чайаачы тоғызын орыс чонның саблығ кибелісчілерінең тиңнестірчетсе, ол орыс литературазының оңдайларына тӧстенген полар тіп сағыс тӧріпче. Орыстарға пирчем же, палаларға, студенттерге хығырарға. Практический занятие минің парча, ол как раз творчество Валерия Майнашева. Анда прай аның поэмалары, кибелістері, сборник, пу ікі сборниктер. Анаң пу палалар піди тіпчелер мағаа. Анаң позым же ещё пас салғам мында, аннаңар. Олар алып алчалар тыхтанарға, практически тимненчелер. Пу минің ниме, пу книгамның. А анаң піди тіпчелер: «Ия, Виктория Алексеевна, уғаа чахсы, прямо аның стихтары уғаа тӧӧй», — тіпче, Есенинға, тіпче, уғаа тӧӧй. Анаң Заболоцкийға, уғаа, Николай Заболоцкийға уғаа тӧӧй, тіпче, аның ниме стихтары. Анаң мин тим, анда чоғыл плагиат. Ол позы пасхан. Тирге кирек, ниме, Валера уғаа мағат пілген орыс классический литератураны. И хынған орыс литературазынға, особенно пу Кузнецовпын хада, по-моему, олар харындастары даже полғаннар. Піди творчествозының же. Анаң пір хати мин ағаа чоохтаам. А Есенинға хайди син, ниме, хынчазың, хынминчазың, анаң піди тіпче. Прайзы тіпчелер, мин Есенинға тӧӧйзім. Мин Есенинға тӧӧй нимеспін, тіпче. Мин Майнашевсім, тіпче. Аннаңар тирге кирек, пістің литература, прайзы тіпчелер, кічіҷек литература. А пістің, хайди тирге, орыстар тіпче, качественный. Кӧп нимес, но пістің уғаа сіліг и кӱстіг литература. Особенно пу поэзия, драматургия пістің уғаа кӱстіг. Мин сағынчам, пу Валерий Майнашев пістің халар, піс тее чох пол парарбыс, пістің палаларыбыс чох пол парар, пала-пархаларыбыс чох пол парар, а аның поэзиязы халар. Мин иди сағынчам. Вот андағ пістің улуғ, сіліг, ачых-чарых кізі полған. Поэт. Классический поэт. Иди тирге кирек. Че иң пурнада Валерий Майнашев пістің чонның кибелісчізі. Анзы чайаачы устың пірее тахпах оңдайлай пӱдірілген кибелістерінде паза кибелістерінің хоос омаларында іле сығысча. Хайди піс кӧрчебіс, я, пӱӱнгі кӱнде прай даа телекейде чоннар тӧӧй пол парирлар. Тӧӧй тонанчалар, тӧӧй сағынчалар, ноға телевидение, интернет, паза пӱӱнгі наа технологиялар прай анзын кӧзітчелер, я. Че ол ох туста, хайди, прайзы аймах пасха тіллер ӱгренчелер, кӧзімге алза, пістің Хакасиядағы чон Испания тілін, хыдаттар тілін, я, мооллар тілін, паза пу кидеркі хазналарның тіллерін ӱгренчелер, я. Пӱӱнгі кӱнде прай андағ оңдайлар пар. Сынында пу 21 чӱс чылда анзын идер оңдай пар. Аннаңар пістің пӱӱн чииттерні кӧрзе, олар пірдее пасхалабинчалар пасха хазнадағы чииттернең. Тонанғаны хоостыра, тудынчатханы хоостыра, и паза уғаа хорғыстығ сағынчатханы хоостыра, я. Че полған на чон андағ даа полза, позының ӧӧнінде, ӧзенінде чоохтирға кирек, пос оңдайын хайди даа хайраллап халча. Хайраллапча ол тусха читіре, хаҷан аның позының чирі пар. Ол чирдегі климат алыспинчатса, я, тасындағы кӧрімі алыспин турчатса, паза чонның чизінің чызы ол чирде чыстанчатса, паза тіл полза. Аннаңар Валерий Майнашевтеңер чоохтаза, мин сағынчам, ол пос чонын пос тілінең илбек саблаан. Паза чоохтирға кирек, ол ноға аны, аның пасхан, хакас тілінең пасхан кибелістерін кӧп тее кізі хығырбаза, че ол прай хакас чонның кӧңнін, сағынчатхан оңдайын, пу ибіркі чир-чайаанға кӧрізін позының кибелістерінде кӧзіт салған. Піс аны хайди сизінчебіс. Аның кибелістерінде хоосталчатхан хоос омалар, я. Ӧӧнінде пістің фольклордаң килчеткен, тахпахтаң килчеткен хоос омалар. Ол пістің Илбек чазының омазы килче. Паза Илбек чазының хыриндағы тасхылларның омазы, паза кізінің чуртапчатхан чиріндегі суғның омазы. Ол піди ибіркі чир-чайаанны алза, Ол ӱс мындағ хоос омы, хайзы сыбыра аның чайаачызында тоғасча. Аймах-пасха кибелістерінде, поэмаларында уғаа чахсы анзы кӧрінче. Паза ағаа хоза чоохтирға кирек чонның культуразы хас пуруннаң сығара хайди тиліп одырғанын Валерий Майнашевтің кибелістерінде іди кӧрінче. Анзы хай саринаң, кӧзімге алза, андағ иртпес-парбас, тоозылбас-парбас хоос омаларны хоостапча Валерий Гаврилович. Кӧзімге алза, ол сӧс ээзі хайҷының омазы. Хаҷаннаң ноо даа чонда постың хайҷылары табылҷаң. Кізі ӱрезі алай тойда хайҷы тӧр пазында одырҷаң. Пастағы толдыра ирет ээзі ағаа читірҷең. Туйых чобағ, ачығ ирее хыллар тілензе чідібісчең. Хайҷының хаҷан даа чохтар, ал чӧрҷеңнер холлар узунда. Ика, ока, хысхырып айлар, кӱмӱс тӧкчеңнер, алтын даа. Хайҷылар полбас улуғ сырхоос, кӱлгеннер Испай кинҷізіне. Чазы чилі чіли саңай пос кӧглееннер ада чиріне. Олар пілҷеңнер чуртас чазыдаң, тіҷеңнер хайдағ даа чирде. О, тигір, син чалғыс ла хырзың минің хара пазым ӱстӱнде. Піс пу кибелісті кӧрчебіс, хайди Валерий Майнашев хайҷыны кӧдірче. Пістің чон хаҷан даа иди кӧдірҷең оларны. Паза чоохтирға кирек, мында хайҷыны ла нимес че, чонның кӧңнін читірче Валерий Майнашев. Паза чонның ибіркі чир-чайаанға кӧрізі. Хайҷылар тіҷеңнер: кӧк тигірлі син минің хырымзың пу ибіркі чир-чайаанда. Нина Семёновна саблығ учёный Валентина Евгеньевна Майнагашеваның хайҷылардаңар сӧстерін сағысха киріп, хайҷылар ол илбек кізілер, пістің чонның сағызын пӱдірген кізілер, аннаңар илбек чайаачыларның тоғыстарында ол ома хайди даа тоғасча тіпче. Паза Баиновтың, Халаровтың, Майнашевтің кибелістерін кӧзідімге пирче. Аннаңар Валерий Майнашевтің тиксі чайаачы тоғызын кӧріп, аның кибелістерін хығырзабыс, піс ідӧк чонның тиксі культуразынаң танысчабыс, пістің чонның сағынчатхан оңдайын, ибіркі чир-чайаанны кӧрчеткен оңдайын сизінчебіс.